Díríomh a chairde agus seo íthe cultúr agus le céileadh dhéanaar íthe cultúr tá muid gáil ar cultúr le nua Aonach Mhacha a Haispeáin Steve. So rahamid tríd an doras seo atá mar doras éalaithe agus tá muid ag siúlaiste ag an caifé agus díreach an seo tá an airclan an. Rahamid isteach le thart ar an airclan. Just blas mór aganine istíon seo agus na siltí. Bhí muid ag úsáid an seomar seo le ranganí géalaigh a dhéanamh an teachtain seo agus aithan duine scartha go sóisialta rud nua doine ar fad agus aráslan amach ag an caiféán. An caifé haon Mary agus éiles ag obair go cruí. Seo an seomar range atá aginine. Agus rahamid isteach rá an chopa inis. Maithe. Tá maithe milsna tábhachta dúinn seo an ard mhaithe agus chuirmuid an bhéim ar an aim in san anad. So tá sé teach tríd aithan gré. Sin an fáiltiú agus an príomh doras isteach agus díreach in aice leis an príomh doras tá oifig ag cairde teo an eagraíocht a bhíonna chur na Gaeilge chun cinn in ard mhaithe. So sin an bon urlar rahamid suas ag an darna urlar inis. An darna urlar na an urlar donna heifigií ar fad agus tá tionantaí buaine aganine ar an urlar seo. So an céad rud tá aganine na spáis cóspáis ibre dascaní teo na dasca teo a cóspáis ibre agus tá coppla eagraíocht atá loníthe istíonn seo agus raach bra acu ar sráid na ngeall in ard mhaithe amhaí. Díreach trasna tá seomar radio agus seo gré bhhailinn Orbert seo amach. Mar na tháinig muid san airclan híos hí na rudí teicniúla ar fad agus tá sé cainneadh leis an seomar seo go mbeidh agus fecinn tú an sin an nasclaí na fuama. Sonraí agus camera le go dteagla duine bheith arc ar bhfuil ag tarlú híos staire. Agus an sin tá oifig ag clamarí ard mhaithe. Rud milsna ard mhaithúil fan áit seo leis na máscaní ar fad. Bhí clamarí ard mhaithe ag taithú na máscaní so le raibh sé cúil so ar a tháinig an Covid. So tá na máscaní a legastí an san oifig acu. Agus tá coppla rud ar taispeáin sin seo cumáid. Rud eile tá milsna tábhachta in ard mhaithe na scéal cúchalann agus an bhaint atá ag an chathair airse seo leis an lite solaíocht in san tír. So tíann tú lorthaí le réimeann ó chéireáin agus neart eile cumann ar aithní tain bó chuilne. Scéal abhainn mhaithe sin nábhainn fort agus tá sin milsna tábhachta dúine mar gaol. Béim eile ar cúchalann agus an tain bó chuilne. Agus díreach trasna an seo tá rint de na hirsmí ar hánagus orthú agus muid ag tochailt nuair a thosaí muid ag tógáil an aonaí an seo nuair a thosaí muid ag tógáil na cultúr linne. Agus hánagus ar na ruí seo híos fan talú sean seamlas a bhí ann tá neart cráha agus ainmhithe éagsúla idir capal, mucha, céirí agus rudí eile. Eirlisí an sin rudí deantas cré Potterocht cumáid
So Hanukkah's neart ruddy spéisiúla agus iad ag tógáil. Agus seo efig Gaelin, agus buimiid an doras, agus nuair héimiid iste ag chuiste Raymond O'Keeran ag obair le Gaelin agus sin an raach iontach ón efig gibí méid ebre a bhíonn siad a déanú. Ní eicem sa an amar bí an ró goráithach ag gobar. Sin teachtra táhata do bháinisteacht Gaelin gur bhaigad a réimh ní chuiríimiid iste thart. Agus tá efig amháin eile an tíú eile den urlar seo agus rahamid suas hiag an mháin sin. So darach le bug eile is tí hiag an tríú príú cheananta cumáid leis an cóspáis ibre. Agus tá darach le bug isteach hiag an tíú eile de efig Gaelin atá le bheith mar seomra board ag Aonach Mhacha híon agus be sin ag a deilt an efig sin a deilt báilbug. So tá efig eile a gine is tí an seo cumáid agus an príú cheananta eile a gine is tí. Fecinn siad an sin an Kangel atá gine le clamraí ardmhacha agus iad in san inniuog tá an tarlú híanán agus babóg na baltaní, coppla babóg an sin. Agus táid i gcar gomach an clog sin. Sin rudí tacnú le istíon sin an seomar réalaithe an bhfuil na cripi fad. Ach rahamid amach a réist agus rahamid hiag an seomra cógála atá an darna urlar atá díreach mar an tríú urlar ach rahamid suas na stairí an seo. Darach le bug le gala tíb muí agus an seomra cógála agus taispintas. So déimid isteach an sin tá seomra bug agin, seomra agalah, díra seomra bug buideach, má tá ceolastí hiag den éigean agus iad imón rud bug iad hían, nó beirt sa gáil den rud céarna is féidir cruinniú príomhaide a bhéna in snáid seo. Tá sé a úsáid go háirithe don cóspáis nó don na dás go teo hí stair cumáid bíonn si le teatan seo nuair bhíonn féim leis. So rahamid isteach anis hiag an seomra cógála. A rééis tá fuinniú bhí gan gomach an príomhthraid an ardmhacha. Agus nes táid an sa seomra cógála. Seomra a bhí an úsáid díreach a réir agus sin an tí go bhfuil na ceartha leog gomach. Bhí rang is tí agine a réir rang Gaelig agus daoine ag sé le scarú sóisialta. Sin an Scailin mór atá agine. Telefís cliste, nó ní telefís Scailin cliste gur whiteboard atá an. Agus tá an tidirlín an cumáid. So tá sé a úsáid den na ranganí cumáid le cruinnithe Zoom. So thart.ie tharla go raibh me sé teagas go réir agus ag úsáid thart.ie. So bí an neart cruinnithe a gine ag úsáid an Scailin trí Zoom agus cruinnithe eile. So sin an seomra cógála agus rahamid amach hiag an Jean, an guardian Jean atá agine i gan gomach síl ardmhacha. So tá mar acu faoi lean seol tras na uaine, díreach an tíbheile den clog. Agus mar a eicinn sibh an sin tá an ard aglas díreach roin. So tá rár galant agine an ard aglas agus an ardmhacha tugtar an ard aglas nua an ard aglas ceitlicach.
agus nuair anca muid trá sin sían tú go bhfuil an ard aglas eile an sean ard aglas nard wahan nó ard aglas na hhéireann agus tá sin ar an crac eile. So tá muid idir an dá chroc an seo ard aglas ar an taobhine agus thochrí muidine ard aglas a thógáil de phobal na Gaeilge, so seo áit speisial de aginine. Agus sin an díon tá an forrig na deartha le go méh solas ag teachtaiste tríd a an bailach gur féidir agus tá go leor saoiltí gáiste sin foiineogaí le tharcaiste ar ceann na hefigaí cumáid, so bíon solas an lé acu an sin cumáid. So a cairde díreach marall gur ihe cultúr a bhí an, bhí muid i géirí Aonach Mhacha a Haispean Steve agus tá súlagin nuair tá ruí níos fearr go mé deis a gahan duine bulas deach arín agus go leor imachtaí ar siúlaginine in san cultúrlan nua seo an cultúrlan is uaire in san tír. So gur a míle maigah as a bheith linn agus as a bheith garc ar an isan seo, agus tá súlagan go muine sibh sult as a an rud atá ar siúil don ihe cultúr. Gur a maigah cairde, amór.